بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала вай Ӏамал, Ӏибадат шен дуьхьа дойла, Дала къобалдойла, Дала къинхетам бойла вайх. Дала Ӏазза ва Жалла шен сийлахь долу Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам кхоьллина, жин кхоьллина шена Ӏамал, Ӏибадат дайта. Шена Ӏамал яйта, Ӏибадат дайта кхоьллина ша. Ца кхоьллина Дела вай Ӏибадате хьашт хилла. Далла оьшуш дац вайгара цхьа а хӀума. Вай мел чӀогӀа дика нах хилчий, Делан паччахьаллехь совдолуш хӀума дац. Вай мел чӀогӀа Ӏеса хилчий, Далла гергахь вахьадолуш хӀума дац. Амма Дала вайх къинхетам беш, вайх къинхетам беш, тӀедехкина ду вайна, тӀедехкина долу парзаш, суннаташ. Вайх диканиг къасто, вониг къасто. Дала мел тӀедиллина долу хӀума вайна пайде ду и. Вайна пайде ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «بني الإسلام على خمس». ХӀара бусулба дин пхи хӀуманна тӀедоьгӀна ду-кх. Пхи богӀам бу хьуна. Пхи бух бу хьуна бусулба дин. Дела цхьаъ вар, пайхамар, Ӏалайхиссалам, бакъ вар, ламаз дар, закат далар, мархи бутт кхабар, хьаьжин цӀа вахар. И пхи бух, и пхи богӀам хьо бусулба дин цу тӀехь лаьтташ ду. Дала чӀагӀдина, тӀедехкина ду уьш. Церах вай хьалаьцча, закат хьалаьцча. Закат хӀун ду? Цхьа билггал даьхнех луш болу цхьа билггал барам бу иза. Цхьа ограниченный долчу даьхни тӀера цхьа ограниченный барам бу иза. Закат бохург и ду. ШарӀо, бусулба динна цхьа богӀам лерина иза. Ламаз дӀадаьлча, цунций догӀуш дерг закат ду-кх. СагӀина хӀума ялар, закат и шиъ башхалла йолуш хӀума ду и шиъ. ХӀунда аьлча закат Дала парз дина, хьан цхьа даьхни цхьана бараме кхаьчча, цу тӀе луш цхьа барам бу иза, хьуна лаахь, ца лаахь, хьо мел чӀогӀа и даьхни хьуна и дезарх, Дала и ца делча волуьйтуш вац хьо. Обязательно, оьрсийн маттахь аьлча. А сагӀа хьайна лаахь дала, ца дала, ахь делча ял ю хьуна, ца делча, хьоьга хӀунда ца делла аьлла, доьхур дац къематдийнахь. Амма закат чӀогӀа чӀагӀдина ду Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча Къуръан чохь дукха хьолахь деана долу ламаз де бохуш долу аяташкахь, цунций хоттаделла догӀуш закат лолайш. «وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз делайш, закат лолайш бохуш деана. Цундела Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла-кх, ша тӀом бийр ма бара аьлла-кх цо. Ша тӀом бийр ма бара, ламаз, закат къастийна волчунца. Оццул чӀогӀа хилла иза. Ламаз, и закат къастийна верг, и бохург ду, хьо ламаз деш ву хьо, амма и закат дала хьайн аьтту бош, и дала нах бош, хьо и луш вацахь, юкъ къастийна хуьлу хьо. Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة». Оцу нахана ма моттийла боху Дала, Дала шайн делла долчу хӀуманах пис а ваьлла, и ло аьлла болу барам, и закат барам, и сагӀа дӀа ца луш берш, царна ма моттийла и шайна дика ду. Цунна ма моттийла и ша дӀа ца делча, хӀан, шен даьхни сов долуш ду. Мелхо царна вон ду шуна и. Къематдийнахь и цунна даьхни коча хьарчор ма ду иза, цунна са дукъор ма ду. АллахӀ Дела аша лелош дерг хӀокху дуьнен тӀехь хууш ма ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, хӀокху дуьнен чохь Дала шена даьхни делла, цу тӀера закат ца луш верг, цунах хӀун хир ду боху. И цунна дерриге даьхни дохадина, лала а дина цунах, цхьа лиш дина, уьш тӀедетташ, юьхь тӀедетташ, догуш, букъ тӀедетташ, коьрта тӀедетташ. Иштта Ӏазап лур долуш ду. Хьан даьхни хьуна хьайна бале дер долуш ду. Кхечу хьадисехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ахь дуьнен чохь закат ца луш, гулдина долу даьхни латтош долу, цунах лаьхь хир бу боху. Лаьхь, боьха хӀума. Змея хир ю цунах, оьрсийн маттахь аьлча. Дукха чӀогӀа дӀовш долуш, и коча а хьаьрчина, и коча а хьаьрчина, цо шен мочхаршций дуй кадеттача, со ду хьан даьхни, со ду хьан даьхни бохуш хьийзор ву шу боху. Цундела бусалба динан рукн кхочуш ца йича ца йолуш, и дӀаделча хьуна хӀун хуьлу? И дӀаделча, хьан даьхни сов долу-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуй бууш хилчий, мича хӀуманна тӀехь буур бара аьлла. Ахь закат делча, ахь сагӀина делча, цо даьхни эшор дан ма дацара хьан аьлла дуй буур бара ша аьлла цо. ХӀунда аьлча, ахь дӀаделла долу закатно хӀун деш ду, мелхо хьан даьхни сов доккхуш ду цо. Сов доккхуш ду, эшош дац. Хьуна 10000 тӀера 1000 дӀадаларх, хьуна гуш дерг исс бен дацахь, Дала беркат деш ма ду хьуна цунах. Кхечу агӀор Дала тӀедоуьйтуш ма ду хьуна. Я хьан долчуьнгахь беркат деш ма ду хьуна. Ӏелам-наха, Дела реза хуьлда царна, аьлла, и ахь дӀа ца луш болу барам, оцу хьан даьхни тӀера дӀа ца луш болу барам, телхина хӀума ю боху и оцу даьхни юкъахь. Масала, Ӏешаш юкъахь телхина болу Ӏаж дӀа ца баьхча хӀун до цо? Кхин болу Ӏешаш талхадо-кх цо. Иштта хьан даьхни талхадо цо, ахь дӀа ца даьккхича. Миска нехан, къечу нехан, Дала Къуръан чохь билгалбаьхна болу и бархӀ тайпа, церах дерриге дац вайн, церах дешчарна, церан дакъа ду хьан даьхнех ахь царна дӀадала дезаш. ХӀунда аьлча и нах хилар хьуна гӀуллакх ду. Ахь хьайн даьхни цӀандеш ма ду, хьо цӀанвеш ма ву. Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «خذ من أموالهم صدقة». Ай пайхамар, хьаэцалахь церан даьхнеш тӀера закат. «تطهرهم وتزكيهم بها». Ахь цӀанбеш уьш, церан даьхни кхиа а деш, и закат бахьана долуш. Гой шу, хьан дегӀ, закат лучун дегӀ цӀанлуш ду. ЦӀан муха ло иза? Хьан даг чуьра хьагӀ дӀайолу цхьаъ делахь, даьхни, хьан писалла дӀайоккху цо. Юкъараллин гӀуллакх тодо цо. Экономический хьал тодо цо. Политический хьал тодо цо. Социальный хьал тодо цо. Ерриге агӀонаш чу лоцу цо. Нахана юкъахь йолу хьагӀ дӀайолу. Делахь, мел миска валахь, мел къе валахь, делахь, цхьа адам хилла-кх со, хьан соьца бала болуш нах бу-кх, олий, цунна дог цӀанло. Цунна аьтто хуьлу цунах. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀедиллина долу закат ша вогӀучу хенахь, дин кхайкхо вогӀучу хенахь, МуӀаз ибн Джабал, Абу Муса ал-АшӀари, кхин берш, хаийталахь царна олуш хилла, кхин болу, бусалба боцуш болу нахе, нагахь санна цара ийман диллахь, царна хаийталахь ламаз тӀехь хилар дийнахь пхи ламаз. Уьш муьтӀахь хилахь, хаийталахь царна закат, церан даьхни цхьана бараме кхаьчча, закат дала дезаш хилахь. Цунна муьтӀахь хилахь, хаийталахь царна мархи бутт тӀехь хилар. Цунна муьтӀахь хаийталахь хьаьжин цӀа баха, шайн аьтто балахь цига баха бохуша. И закат цӀа а юкъара даьккхина дац цо. Иза муьлх-муьлх даьхни тӀе луш дац иза. Хьан кхуьуш долу даьхни. Масала, вай дукхахьолахь лелош дерг, чохь дӀадиллина ахча далахь хьан, я йохк-эцар лелош валахь, я даьхни, аьмкалш, байнаш, уьстагӀий далахь, я хьо ялта лелош валахь, царна тӀера бен дац закат. Закат хьан хӀусамаш тӀера закат дац, хьан тӀеюхучу хӀуманна тӀера закат дац, Хьан машенаш тӀера а закат дац, хьан говранаш тӀера а закат дац. Кхунца билггал даьхнеш тӀера, нахана ца хилча йиш йоцуш долу даьхнеш тӀера бен хуьлуш дац иза. Иза цхьана бараме кхаьчча бен хуьлуш дац. Цхьана бараме кхача дезаш ду иза. Иза шаре дала дезаш ду хьан. Масала, вай хьан вахьдиллина, вай дин урхалло тахана билгалбаьккхина барам бу ахчан барам. И хӀун бу? 226 эзар сом. 226 эзар сом бараме кхаьчча, чохь вахьдиллина хьан ахча далахь. Эцу барамел вахьа а ца долуш, шаре даьлла а далахь иза. Цу тӀера 2 процент, ах процента хӀума лур ю ахь. И дерриге 10 декъаш цунна 40 дакъа хуьлу-кх иза. 2 процент, ах процент. И 100 процента, 2 процент, ах процент ю-кх иза. Масала, хьан миллион хилахь, и шаре далахь, цу тӀера мел хир ду иза? 25 эзар хир ду. Дукха хӀума яц иза. Сов далар бен хьан оьшур долуш цигахь хӀумма а дац. Хьо йохк-эцар лелош валахь. Хьо йохк-эцар лелош валахь, хьо соьма тӀера бен дӀаволавелла вацахь, нийсса шо хьаьвзинчул тӀаьхьа. Нийсса шо хьаьвзинчул тӀаьхьа. Хьайна цхьа бутт билгалбо ахь, мархи бутт хуьлийла иза, муьлха бутт башхалла яц. Нийсса шо кхаьччул тӀаьхьа оцу бараме 226 эзар соьме кхочуш далахь, цу тӀера и 2 процент, ах процент яла езаш хуьлу хьан. Иза ваджиб дина. И ваджиб дац аьлча, керста хуьлуш, оццула чӀогӀа тӀедиллина парз ду иза. Дукха хьолахь лелош, тахана дукха байнаш долуш дукха бац, уьстагӀий долуш дукха бац, Ӏаьмкаллаш йолуш дукха бац. Амма лелош йохк-эцар ю вай, кхидолу ахча а ду. Иза шаре хьовза дезаш ду, шен бараме хила дезаш ду. И барам тӀекхаьчча, цу тӀера 2 процент, ах процент елчахь, шар чохь хьо волуьйтуш ву Дала, субхьанаху ва таӀала. ТӀедиллинарг ду хьуна иза. Къематдийнахь хьоьга хоттур дара, ахь ца делча. Хьо велчий тӀехь, хьо велчий тӀера долуш дац иза. Хьан бухахь дисина хӀума далахь, ахь дӀа а ца луш, латтина далахь, хьо дӀаволлал хӀума, дӀаволлар, хьо марчо хьарчийна, хьуна каш даьккхина, дӀаволла диснарг закатан дӀахьажо дезаш ду. Ахь и делла дацахь, дӀадахана долу шерашна тӀехь. Цундела иза чӀогӀа леррина лело дезаш ду. Ламаз санна, ламазах хӀоьттина догӀуш долу дела иза. Дала, субхьанаху ва таӀала, ва бусалба динах кхета, хӀара лело, ийман, собар, тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.